Sangrong salo Tipra Student Federation ni bwkhaktwi kaisa nangkukmani kokchap panda songchajakha. Borok koktwma thumnairokni bwskango phai saka phainai 13 July 2024 salmario TSF ni puila Tipra Student Merit Award rijakna chengjaknai Don Bosco Higher Secondary School Mandai. Convener Abel Debbarma teibo saka, remchi eba class 10 tei remchini eba class 12 ni rwngsrwngnairok amjokmungo kaham result khlainairokno top 10 merit list rijaknai. Tei je rwngsrwngnairok thwngmung bai kwrwngwi state level eba national level rogo thwngwi phaijak, borokno bo borom yapharjaknai a salo. Tei a salo borok bwskango tamono twi yapri sinai, bwtwi hinkhe chano amorokno twibo kok sajaknai. Aboni logi logi je rwngsrwngnairok JEE Mains eba JEE Advance o kaham result khlainai borokno bo borom yapharnai hinwi sakha. O sani kokchap pandao phai manjakha Songit Debbarma, Vice President Sodor East Division, Bikon Debbarma, Public Information Secretary, Khakchang Debbarma, Assistant Public Information Secretary tei Paul Debbarma, Sodor East Division ni Secretary. Puilano chini media bayapsongno Tripura Student Federation Sodor East Divisional Committee ni press conference o phaiwi manjak phaima bagwi hambai yapharo. Tini chini press conference ni naharmung wngkha bwskangni 13 July 2024 o TSF ni puila Tripura Students Award wngnai, Don Bosco Higher Secondary School Mandai wngna thangwi tongo. Oboni bagwi tini chwng press briefing tini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang Songit Debbarma, Vice President, Sodor East Divisional Committee, tei Bikon, borom gwnang Bikon Debbarma, Sports Secretary, Sodor East Divisional Committee, tei borom gwnang Abel Debbarma, Public Information Secretary, tei borom gwnang Khakchang Debbarma, Assistant Public Information Secretary, tei ang Paul Debbarma, Sodor East Divisional Secretary wngwi tini oro chwng press meet khainani hinwi chwng media person ningmani bagwi belai hambai yapharo. Oboni bagwi tabuk ang chini convener, je chini program ni convener chongjakha, borom gwnang Abel Debbarma no yapharo. O merit award no twi tei o kaham khe kok sukurubwi sanani bagwi hambai. Neno hambai chini secretary no, tei chini media bayapsong oro phai manjak phaima bagwi nono belai belai khe hambai. Chini program hwnkha khe 13 July 2024 wngna thangwi tongo. O program hwnkha khe TSF ni puila Tripura Students Award. O program o chwng chini Jirania subdivision ni under o chini taklai bosor class 10 tei class 12 pass wngnai rok joto category o CBSE tei TBSE o top 10 high scorer, mane top 10 high marks wngnai rokno chwng award yapharnai. O panda o chwng kwbangma students rok borokni ma khasong bai phainai, borokni kwbangma school ni phainai, tei bwskango tamo borok yapri se mano amoni twi kok salaijaknai. Hwnkhe chwng o award khlainani uansukmung bai khe phaikha hwnkhe taklai chini Tiprasa rokni bisingo, specially TBSE tei CBSE bo hwnmano, taklai chini Tiprasa rokni marks belai kheno mane uanama singsa ekdom belai kom hwnmano ta. Taklai jotono pass wngkha, hai phano pass wngmani phano a percentage belai khe kom. Haini bagwi bono tei motivate khaina bagwi chini o yapri se naharjakha. Chwng o program khaina bagwi chini Jirania subdivision ni bebak school no thangwi data collect khaikha. Aroni bisingo bwswk bwswk borok rok bwswk percentage mankha, amorok chwng naikha tei nai bono saiwi chwng seven category swnamkha. A seven category hwnkha khe top 10 high scorer in class 10 CBSE, top 10 high scorer in class 10 TBSE. Amtwi hai khe top 10 high scorer in class 12 arts CBSE, class 12 science CBSE, class 12 commerce CBSE, tei class 12 arts TBSE, tei class 12 science TBSE, amtwi hai khe seven category swnamwi chwng joto category no top 10, top 10 high scorer rokno chwng award yapharnai. Obono karwi bo chini thwngmungni haparo eba sports ni haparo je chini national level eba state level represent khai phainai, o amtwi hai rwngsrwngnai rokno bo chwng award yapharnai. O jagao chini yang tei borokno chwng chini yangni chini hamjakmung rwnai. Tei chini oro chini yangni bwskang rogo borok tamo yapri nakhe chano, tamo career choose khaikhe chano, amtwi hai rok bo program chwng organize khlai tongo. O jagao chwngno chubakha kwbangma bororokno, chini kwbangma contributors rok tongo, kwbangma donation khlainai rok tongo, borok chwngno o program songchathani belai chubakha. Chini kwbangma ex TSF khlainai rok tongo, borok bo chwngno chubakha. Chini kwbangma intellectual, chini society ni intellectual rok bo chwngno chubakha. Tei kwbangma sponsors rok bo chwng mankha o jagao o program khlaithani o. Chini Twimuk chwngno sponsor khaikha o program o. Chini Poromara Traders borok bo chwngno sponsor khaikha, chini Bikash Hardware bo chwngno sponsor khaikha. Tei amo hai kheno chwng media rokni yang teibo chwng chubamung sankha, borok bo chwngno chubakha yang onek no. Amoni bagwi bongno belai belai khe hambai, chwng je chubanai rokno. Chwng o program o tei tamo extraordinary khlaiman hinwi uansukmani hwnkhe, chwng o program o chini taklai bosorni class 10 de 12 pass wngna chwng rwnai rwnai, sport no bo rwnai rwnai, hai phano chini amno karwi bo alka kotor kotor exam, jemon GMAT, Advance, NEET rogo je kaham marks bai placement manai rok tongma jaga rok, bono bo chwng borom rwnai yapharnai. Aboni bagwi ang koyo chini Tiprasa rok chwngno o program khlai tini chwngno support khlai di, morally phano support khlai mano, tei financially bo support khlai mano. Tamni hwnkhe chwng tabuk jora program khlainani bo sokpaikha, hai phano chwng teibo support nango, teibo chubamung nango no yang tei. Tei ang taisa koina muchungo, chwng je data collect khaimani obo chwng belai limited. Chwng joto school, je school thang mansak chwng thangkha, je school kotor kotor chwng thang mansak chwng thangkha, hai phano kwbangma students rok kajak tongmano. Suppose, kwbangma students rok je above 90 eba 80% tongnai rok no chwng khobjaya hwnkhe borok chwngno contact khlai di, chini Facebook page phano contact khlai di, chini Instagram page phano contact khlai di, eba o yang tei chwng number kokduk yaphar rwnai. Chini kokduk number hwnkhe 9366480827. O kokduk number o ang koinai chini rwngsrwngnai rokno chwng bai kwrwng di hinwi, norok jodi si norokni marks rok kaham man tong khe ba chwng nokno chini hamjakmung rwna muchungo, chwngno chwng bai kisa cooperate khlai di, aswkno. Tei ang paithago omono sana muchungo, chini bwskangni 13 tarik July ni program o norok chwngno support khlaijak di, chini initiative o chwng future o teibo kotor khe bo khlai man tongo, norok chwngno hamari bo rwjak di. Tei ang aswk kok sana thangya, chini o press, chikonsa press briefing no chwng oro nwng thaklaisini, hambai.